ជំរាបសួរថ្ងៃនេះខ្ញុំធ្វើប្រធានបទមួយដែលនិយាយអំពីការឈឺជើងកាហាយជើងចាប់ពីជង្គង់ទៅដល់បាតជើងដែលបណ្ដាលមកពីផលលំបាកនៃជំងឺទឹកនោមផ្អែមចម្ពោះទី2ដើម្បីឲ្យបងប្អូនយល់គឺជំងឺទឹកនោមផ្អែមនេះសម្រាប់មនុស្សរាល់ថ្ងៃ ហើយនៅខ្មែរយើងឥឡូវកើតច្រើនប្រជាជនយើងដប់6-17លានអ្នកនេះមានប្រជាជនរាប់ម៉ឺនរាប់សែនអ្នកហើយដែលមានជំងឺទឹកនោមផ្អែមហើយនិងមានបន្តទៅទៀតកាន់តែកើនឡើងដោយសារការជឿនលឿនការសម្បូរសប្បាយញ៉ាំច្រើនជាពិសេសញ៉ាំជាតិផ្អែមច្រើន ចឹងទឹកនោមផ្អែមបើសិនជាយើងមើលស្គាល់ផលិតកម្មចាប់ពីចន្លោះពី75ទៅ100ដបយើងនៅចន្លោះហ្នឹងល្អប៉ុន្តែល្អបំផុតបានកៅសិបអីហ្នឹងល្អហើយកាលណាយើងមិនប្រយ័ត្នចាប់ពីឡើងលើស100ដបបន្តិចទៅគេហៅត្រៀមទឹកនោមផ្អែមហើយដូច្នេះយើងកាន់តែប្រយ័ត្នទៅលើចំណីអាហារ ត្រូវធ្វើការហាត់ប្រាណញ៉ាំបន្លែច្រើនកុំញ៉ាំទឹកកំប៉ុងកុំញ៉ាំរបស់ផ្អែមយើងនឹងអាចទប់បានយូរមួយទៀតបើបងប្អូនមិនប្រយ័ត្នទៀតទឹកនោមផ្អែមហើយនឹងคลายទៅជាមានផលវិបាកច្រើនផលវិបាកទីមួយគេហៅកសែលឈាមយើងធំធំនឹងវានឹងខូច ដោយសារបើសិនជាយើងមានជាតិខ្លាញ់ថែមទៀតយើងនឹងខូចសរសៃឈាមធំធំជាពិសេសអាចស្ទាត់ក្នុងនៃសរសៃឈាមចឹងហើយគេប្រយ័ត្នណាស់ខ្លាចវាស្ទះនឹងវាបែកបបែកនៅក្បាលកែវស្ត្រុកបើខ្លាំងស្លាប់ឬខ្វិនមកចាហៀងខ្លួនបើវាស្ទះនៅ សរសៃឈាមបេះដូងនេះគឺនឹងថុកឬក៏ដាក់ស្ទិនបងប្អូនធ្លាប់ឮហើយណាបេះដូងដាក់រេសអូក៏ប៉ុន្តែបើវាមានបញ្ហានៅសរសៃឈាមតូចអាចកាប់ជើងបើសិនជានៅសរសៃឈាមជើងចុងជើង ไอ้โคดํารองโน้มไอ้โคดบาดแผลบ่าวๆนึ่งฉับงึดแผลจังหายเนี่ยជំងឺទឹកនោមផ្អែមកាលណាអញ្ជើញមកខ្ញុំតាមដានឲ្យអស់ក៏ប៉ុន្តែមានបញ្ហាមួយទៀតគឺការឈឺចាប់ ចាប់ពីជង្គង់ទៅដល់បាតជើងកាហាយដូចស្អីមកកាគេជើងយើងអញ្ចឹងពិបាកទ្រាំណាស់បងប្អូនការឈឺចាប់នេះគឺថាពិបាកទ្រាំណាស់ពីព្រោះជាការឈឺចាប់គេហៅប៉ះពាល់ដល់សរសៃប្រសាទនៅក្នុងពេទ្យគេហៅឌូលេនរ៉ូជេនិក នៅរុស្សីហ្នឹងចង់និយាយទៅសៃប្រាសាទទៅសៃប្រាសាតយើងមានច្រើនបើយើងប៉ះពាល់ដល់ទៅសៃប្រាសាតធ្វើចលនាយើងនឹងខ្វិនដូចជាជំងឺមួយណាគឺថាបងប្អូនយូរយូរជួបម្ដងខ្ញុំទៅពេទ្យសូវៀតសង្គ្រោះបន្ទាន់ថ្ងៃមុនជួបម្ដងគេហៅ មីញ៉ាស្ទីនីគឺគូពេទ្យទាំងអស់ដឹងហើយគឺកើតឡើងនៅផ្លាកមូត្រីសដែលតាក់ទងនឹងសាច់ដុំដូច្នេះតាក់ទងនឹងអាសេទីលកូលីនដែលថ្នាំគេលក់ខែមីញ៉ាស្ទីនហ្នឹងបងប្អូនគូពេទ្យយល់ខ្លះហើយកន្លែងហ្នឹងអញ្ចឹងបញ្ហាសរសៃឈាម
sensitive đừng ao chư chập nắng cứ việc cả lang pí khăn khéo từ phép khu các bạn đôi cái hai plâu khăn cầu posterior con posterior tờ sai chiêm sát nòm một trí nến cái hai con anterior nãy bọn ôn phụ chăm bà chô bẹt khá đầm bay sắc nhầm bẹt dừ chẳng nơi tư đại viên tập hợp tay lư nâng cầu viên biên tùm nạc ướt sự cót đài cầm ai hai viên tư tâm phá tư cầm ai viên tư đào lư viên phép tà chư khăn bán viên phép tư đối thả dương chuan phương mực bà lãi phép tư ở trà say bà xa mô trì nâng ao dương cực thẻ reflect cầm bông tay nơi tâm nâng viên miên tục tục nâng kì hào morphine androgen chẳng hai bạn chỉ chậm cho xìa xa rồi là không mấy vì chư bố chư ấy dân vô dân bà lọc dân ấy tới vì sao đau vì mà tu dân chư bà lọc biết đau vì chư vì sẽ dùng tiền ở nắng con không mấy tôi khiêm chùm riêng ai cũng bè con không mấy ạ đáng cứ thá cái hai cả tục rồi bó đầm nạ cái phải hợp tại lử chẳng ta chư chấp nắng cái hai neurogen và bạc chư ban tới tiên bọn phô ná đại miên chư chấp đau tục nôn bán bạc chương tam cả hai chương nắng khiêm bạc là biết chư bà ta chư chấp tí tí cái hai somatic bây dương kiếp đau dương mất cả bắt dương mất bà la ấy nắng nơi tam periphery nắng với ai chiết acid chiết dòng chiết khá nắng vì phía tài lưu nắng khá chư chạp là biếp nắng cứ thá kia hào sông mà tích kìa chư chạp mô tiết trẻ nơi mà nữ chá hào chí cơ dền bằng phô na đại miên mai chá có thấu anh chết là cả hai anh chết là chư có ba anh chết là cái đau khu vấn tâm tay đau chết sẽ đai dương do ấy mà vô do ấy mà mơ tới có ạ tê à nâng kia hào ca chư chạp chí cơ dền dẫn ca chư chạp miên bày nắng chẳng đầm đắp sài có tất tàn nâng đồ chả ca chư chạp nâng ông ca xa hạp chư chiên nâng chùm nạch thăng nạ tại chìa cầm rạch mùi A mùi B, P, B ấy à chư chạp thăng nguồn mẹn tè nâng miên tài thăng nằm chít ở phiên kèo mọc phiên rư có phong tà nil đài bóng phô ôn thuộc lưu hải kì do tay thuơ bẩm bắt chư chạp ca chư chấp cầm rất tí mươi miên tài bộ analgesic miên paracetamol miên ấy nắng có phần tài kì ạp pra lịch pram rơi xùm rạp tại các đạo khuôn đấy kì pra lịch mà bọn mà ngay bây đau mà bắt chư chấp hay bỏ ọt bắt tiết bàn kì lưu chì mươi ibuprofen nói bóng bốn cụ bắt ấy gần này dương cầm lao cầm rất tới tới ibuprofen hay tới tiết bạn thì chặt lưới cái hai tháng năm bằng bát chư chặt đài miên chiếc ở phiên cả phần tay mình ao nhiên đó cầm rất trong cái thì tháng năm chư chặt chiếc ở phiên đài miên này tìm xa miên lụa phần tay thì pra tay sử mẹp nẹ chư chặt mà hà rì trong cái được skê nắng mất công tăng cứ chết ở phiền hai bờ nơi tết thì pra tít ra xuyên thân ăn ở phiền chạc và nơi thác đọc miligram cho cái chạc bay cả nà dân chạc chết đến vì ai bắt đỏ thằng hàm chìa bị xét mình đi chá nâng con không mình lịch dưới đào cáp chìa bà nè tức nôn bà em hai cả hai chương cả hai bạc chương bọn bà em thử tệ không chịu bà hai bà thương phí đuốc nơi bạc chương bọn bà em thử tệ chút lục cụ bếp chùm niếng cầm áo chê cả khoe tới ác liệt lùi tới chặt chương cả gần gần
Chẳng bọn phôn là khuyên bất đuôn nơi ba chương thầy bình giật. Chẳng dương ca phía ba nè chùm ngư tức môn ba em đại cả hai chương đi. Sầm khăn nè bọn phôn. Phôn nè chùm ngư khuyên phía cho ra miên tức môn ba em. Hai tức môn ba em hai miên phai vị ba vía đại kỳ hai complication đó. Đại khuyên bàn rải rạp mình. Cảm ơn cả hai nâng hai đại dân trái tại khám phía bà. Tuy mươi, chiếm nâng trái sai bà sát đại tế đau ba chương ni. Ất ba lọ. Bọn phong trái thừa mách trái đại tức đại nông chán đại hai gió đại mà đi thôi mà đã lưu của ai nè từng nôm của ai em quạt sman là thấy của quạt miền bắc quạt thời sai và sát quạt khai quạt sman là tập chia lưu tới ở liệt trường chẳng những đặt từ cái đầu on tới ai quạt trầm từ chục cung cho tới trầm phải đập trầm để ti bà chẳng thời chia dân thêm từ cái đầu tới bằng ngay đập trầm để ti pi đòn ấy tới đầm bay ở chiêm rất đau bà chưa tí tí ca thư mát xa có chui đai bóng phổn hay ca thư mát xa nó dừng chui đai mình bắt bà thân năm hay nâng miên cử bèm ai kể tí kì màu thư áo dương hay kì nê si tê rà phì cứ chia mặt chú bái đai mình bà thân năm bóng phổn hay mình miên bà phôi ai đau dương. Bình tốt máu dưỡng trái pra vitamin bụ bê. Hai nâng kì hai mê tí cú ba là mình. Bê đập bí lê khu bố khá lê phẩm bồn. Đấy mê tí cú ba là mình nâng hay bê mùi nâng kì ai lê bê gọc bê mùi bê bê mùi. Ê nâng kì lê rao thang ngay. Hai miên cầm hồn mùi. Gặp thuê thân năng sẽ mẹp chùm nuôi tụng nông phải khá gia bè tôn mà ngay mà khó hợp, lê tới bọn phôn khám hiện ấy chú ý gặp bình năng bà dương nơi sẽ rộp xa rẽ dương nhằm bài tí tâm tay miên gần tụ dương miên prên gần tụ prên sẵn đai ấy chú ý vì bố nơi sẽ rộp xa rẽ miên lưu ná tên vitamin tên ấy bọn phôn cái nhé. Chẳng ta bẩm bắt chú chắc khi ai pra para sẽ tầm mới bằng tay lên mà bốn mà ngay bị đoàn ấy thôi. Rưu có lia y bùi pro phên khá là lạc xâm. Rưu có kì lia kì hào thăng ngắm đài ách ạp hiếm kì hào para lia cô đi in. Nè khá là từ tui, nè khá là mình tui xa mơ tới mà ngay bây cơ rộng. Bà lao mà tiết. Bà bác nà chỉ nghĩ này chẳng kì tập xóm. Xóm thăng năm khá là. Tiếng vitamin. Tiếng thăng năm bẩm bác chư chắc. Tiếng thăng năm áo là rộm năng chui tiết. Đà kì chẳng dạ tập xóm kì hạ amitriptylin. Hay lịch. Tôi nhắm cho anh pra tầm nọ sửa bình chìa viên mà tầm nọ lịch buồn nế. Rưu cầu thở lịch đọc. Bọn ôn thư tới hay khăn thư đôi nhắm tới nâng bàn chục cháy. Bọn ôn phải giặt riêng chùm này à ha. Nhằm bài xùm rô màn tít bà này. Tốt mươi ấy chân tư. Bọn ôn anh nhằm là hông. Là hông tùm bằng cầm dò à nà ta em. Bọn bọn ách nhằm sạc ca ni à bò xò. Bọn bọn ách nhằm tì bà răng. Vì ách sâu bà em đây. Hay mình nó. Mình nó gọi bọn bọn trâu tạm nhằm. Vì chui tức nôn bà em đây. Bánh tay mình mê nà. Tức mông tâu tâu tế bình nó đại dương. Do mà thư bà lai. Mình nó gọi chui đây. Chánh. Nè chùm ngư tực nôn bà em tên tài miên. Nói dư tư bà dư mình chưa bao trăm tới tên tài miên phai bị bạ. Đại kì hào ta complication.
complication nâng đôi khi ông chụp riệp cho ra hai cái bàn tay mũi đại khi ông chạm vào rắm nhà chừng như khi ông mau pin nâng cứ ca cả hai ba chương nâng mong chương cho từ cầm đại chưa ca chưa chạm mũi bị ba chi ba chẳng hai bàn chỉ khi ông do bật thêm là bọn đi do mau chụp riệp bằng phôn ở bằng phôn treo tại tam đan luôn ai chiếc cọp phật phật lâm chiếc cọp cho cọp chiếm đã kể hai A1C dịp bố khủ bét ấp cọp thấy A1C cọp như tờ chốt nâng hemoglobin hemoglobin nâng đã kê do tờ thư electrophore tới miền ABC tầng A nâng vì miền A1A, A1B, A1C thì ông chẳng phải dỡ tha ai ni sát rư ai nâng dư làm pi ai tới cái hạt hemoglobin glycate glycate pi kê nè hay bà rằng kha a on se bạn ôn trâu mơ sọ phật bần lâm bạn ôn trâu mơ nâng nơi mình tí bị sao bạn miễn có phần tay bạn ôn ai tính vô tới chú chống đáy ni cơ bản đây nè còn đa dân chuyên tích kỳ miên phần đạp cái chúa hay cái đạp tới dương riêng thôi tới chẳng dân bán cái hai chiếc score cấp bì lê chiếc score đại bớt nơi ta sai chiếm ní không chỉ mươi chiếc score đại bớt nơi ác tế hay nâng chiếc score nơi cấp bì lê nó khóc nhiên tình tình chấm gần tay chùm riêng bóng ôn cụ bạc là ảo dân si chùm râu chẳng cả thư chạp nơi chùm ư bạn đã mau pi chừng như từng nôm pa em đi thì ông sông bỏ sai tại phần này sông ở cồn đầm bấy cái mọi khó khăn tôi xin video thằng mấy thằng mấy sông chơi subscribe rồi hãy chơi lời rút bình đẳng.